Жолдас Багашарова, ақын, журналист, Түлеген Айбергенов атындағы сыйлықтың лауреаты. Көктемді қарсы алу. Бұлатал болығы өскен бір шүктенді. Бұтаққа наурызек құс ыршып қонды. Адыраспан есімен адақтайын, қытымырғыстан қалған қырсықтенді. Қарлығаш қайтқанынша қияндағы, қиқымнан тазартайын үй ауланы. Мамырда маңырам алмастырсын, мауыққан мысықтардың мияуларын. Тіршілік тілмен жалап көл айнаны, тотығыз торықпасын тоғайдағы. Қайыңғыз майысқанда қасындағы теректің ерсі емес пе сорайғаны. Жиекке иек артса әппәғарай, желігің жетелейді баққа қарай, жасынның жанарында ойнаған от, тасырдың табанында тапталмағай. Өрік гүлімен мұңдасу. Көктемнің көңіл даулап көріктені, ауланың еріп кетті көбік қары. Ораны бүлдіменен бүлдесіні, гүлдеді елден бұрын өрік толы. Жазған ай алдарханы барса нұрға, ұрынып қалмаймысың қар жаңбырға. Ертерек ел көзіне түсемін деп, өзіңді де, өзгені де таң қалдырма. Тамылшып тұрғаннан соң аспаннан күн, масайрап мен де сендей, мас болғанмын. Талшығы тал бойымның таусылған соң, тағдырың табанына тасталғанмын. Жастықтың қызықтырмас қай думан, жазмыштың ай мен күні айнымалы, жамалын ақ жүзіңнің албыраған, жазықсыз көз жасымен шайдырады. Сен гүлдеп ерген мен мұзғар бүгін. Алдыңда әлі ызғарлы күн. Өмірі өрік гүлден айнымайтын, түсініп жатыр дейсің, қыздарды кім? Солай. Солай, солай өрік гүлі. Қайтеміз қарғай беріп бөрік түні. Қомағай қойны қоншы, мына қоғам қоймайды. Қоймайды ғой өрік түні. Солай, солай, өрік гүлі. Тастанды бала немесе тас жүрек ана. Көздедің бе көктемнің басқа бағын, тәргеттің бе тағдырдың тас қамалын, төзбедің бе тезіне тіршіліктің, сезбедің бе өмірдің қас қабағын. Түңілдің бе жарық күн жалғанынан, қамадыма қасқыр кеп жан жағыңнан. Құтылдың ау қу дүние құрығынан, сатылдың ба қаймана қармағынан. Жазбақ бедің осылай жан жарасын, соғылмайма қайтадан жарға басын. Қайманаға құлады зайдалыға қандай ана, қияды жан баласы. Қашып шыққан үйірден ғанғы басым, қара көзден ақпайма қанды жасын. Бауыр етің балаңды қалай ғана, қара түннің қойнына қалдырасын. Қуыс кеуден, қу кеуден қаңырап құр. Жан жағыңнан жан дауыс жамырап тұр. Жүрегіңнен үзілген жүгірмекке қарасаңшы, қарасаңшы қайта бір тәңір атқыр.